Tini oro je manjak phainai puila takhuk tei bukhuk songno puila no jotono no hambai ma rwo sanjan jorao. Tini oro bubagrano hamjagwi Jania Sora tei Baikaram parani bubagrani thansa no naharwi tei bubagrani imang no borokni Tiprasarokni thinang hinwi uansugwi no borok tini oro 11 poribar tei 36 voter tini Tipra Motha o join khaikha. Borok bubagrano hamjakmani bagwi no borok Tipra Motha o tini join khailaikha. Joto member rok bokno belai paiphlaiya hambai ma rwo. Chwng tini phaimani karon khe omono, chwng kunu party no IPFT no hamya hinwi sejakmani ya, ba CPM no BJP no kunu hamya hinwi sejakmani ya. Tamo khe chwngno je thansa khainai hinwi uansukmani chini Maharaja, Maharajani a thansani no nuhurwi no chwng tini Baikram tei Jania Sora chwng bini a thansani yapri mario barokna hinwi no chwng tini ramlaio, chwng tini simi tongnai tei thwiyasak bo chwng bubagrano logi riwi thangnai. Hambai, hwnkhe tei chwng paithago hanso bubagra ayuk lokthung tei Tipra Motha ayuk lokthung.